Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorá uggwá bái Uki Mong RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 24 tarík, 2 mac, 2025. Magbagiyé Rohingyare Busidongottú dá Mondottú Rohingyare abbar Bangladecór mazé wafes faraibálla buli óre fargarai dibálla buli beca beci ítarar torfóttun kucíc gorér. Arkanor zaga sompotti beggín ítarar kobzar bútore rakí dibálla buli óre Magbagiyé beca beci íngilla kucíc gorédde dehá zar. Ar inor babote hoiyúm, ar íngilla ARSA r dormiyanor mazé dó, ar íngilla ARA r dormiyanor mazé Magbagi loi lorai óiye hoódde inor babote kissú zeddúr fari eddúr hoiyúm. Ar Bangladecór rifuzi kemor mazé hálot ókkol hongilla mumikká óibo de ar mumikká solibállai ze hórkot gín goríbolla sar inor babote zeddúr fari eddúr hoiyúm. Ar zibá niki UNHCR or zibá niki in-chief zibá asé, ibár torfóttun íbaye Bangladecór rifuzi kemor manúic ókkolóttu Arkanor bútore jenosaid goijjé dé, hontará goijjé dé, hontará no goré dé, ehón hontará zulúm goré dé, inor babote hál háliyot íngilla kissú Rohingyar mozolomottú usár loibálla buli óre kemor mazé íngilla visit goré dé íbar babote ar kissú faille bidecór hóbor ó hoiyúm buli aca gorír. Ar yar babote Rohingya maa boinaindóre hodún sóntaras parti ókkole íngilla ki goittó saádde, ki goijjé dé, ki iín onoráre aññí bidiyór sáte fúnaiyum buli aca gorír. Arkanor bútore Magbagiyé Rohingyare beca beci zulúm ottasar goré dé yíanolla buli Rohingya ókkol farattú neeli zaga forer, farar mazé táiyo no farer. Ehón taráttu solafira goríte, hána fina háite beca beci muckilot ói giyé goi. Ar taráttun ehón gór duar nizor bíça dó eri de fela forer Magbagiyé, íngilla zulúm gorér Busidong hárir mazé. Ehón beca beci Magbagiyé ítarar sompotti zaga bíça dó beggún hári loi felaibálla buli óre Rohingyare ekdom Rohingya no táfan fara ekkánot dóa bas no rakíyore Rohingya no rakíyore beggún tará Mog ókkol íngilla Nepalottú dá Indiattú Mog ókkol íngilla beca beci Arkanor bútore góladde íngilla hóbor kissú Arkanottún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé dé íntun dahá giyé. Ar beca beci Indiattú dá Nepalottú ar íngilla ziín niki Eraudi Mandelettú Thailendottú yó kissú Mog ókkol íngilla Arkanor bútore zibá niki Magbagi Tuemen Aing asé íte íngilla Bormar mazé íngilla Rohingyar Musolmanor fara ókkol, gór ókkol, bíça ókkol ziín niki kobza gorí felaiyé, íinor mazé Mog ókkolore gór duar baní dibálla buli óre íngilla zibá niki Mogor uggwá íngilla baáre sola de uggwá NLD parti gurup zibá asé, ítarar torfóttun íbar dó miliyóre, Magbagi miliyóre íngilla Mog ókkolore íngilla tinnúa rumola gór ókkol baní der hoódde íngilla farattú kissú maincé añárar RRI TV News or mazé hóbor zanaiyé dé yó asé. Ar beca beci Magbagi íngilla óile tó Rohingyar fara, nam, nicána, ar Rohingyar hók, Rohingyaye hók tuadde ki, hattú tuadde hók? Rohingyaye tó hók tuai no zane. Rohingyaye dec loi no zane, Rohingyaye dec loibálla buli óre ze tará niki dec loibálla Arkanor bútore íngilla zolor mazé íngilla logore fugore hábar de, ítarar loi óre mili óre ham no gorér. Zudi ere kemor bútore hattú thiañ asé, hattú thiañ nái, íngilla manúic ókkol kidnap gorí gorí, manúic ókkol mara dóra gorí óre, íngilla thiañ fucá soli óre, nizor biçi fuaindóre íngilla beca beci fuaidda hábar, ar uçá zolor mazé asé dé ze tará mujahid ókkol asé, Mog loi óre zuddó gorér, ítarar honó talai nái. Ar onorá dec saitó soódde né, onorá Arkan buli hoiyóre nam uddá no dóijjo, e Rohingya tuáñra nam uddá no dóijjo. Tuáñra Arkanor nam uddá no dóijjo. Tuáñra Arkanor decóitta óita buli, tuáñra Arkanolla fet furi dó. Arkanor bútore ze tará mujahid asé, ítarar loi mili óre tuáñra ham goró na. Tuáñra e thaimor mazé na, tuáñra Arkan buli hoi nam dóri faittá. Tuáñrattú Arkan guñça loi félai dóro no Moge. Tuáñra ziín niki WhatsApp, YouTube, channel, Facebook, ziín group or mazé ziín ókkol gal ókkol maittá maro. E thiañ uwá zodi tuáñra MB hóros goró de thiañ uwá zodi ARSA lla buli óre tuáñra dita. Íngilla ziín niki Rohingyar bútottu hátiyar dóijje dé parti ítaralla ziín niki tuáñra íngilla MB hóros goró de thiañ uwá zodi mujahidolla foóñsaita. Ítara iyattú aró tin gunna foijjonto ítara barik óito, strong óito, beci mojbut óito. Ar tuáñra ze gal gín maror, tuáñra ze ham ín gorór, ham ín félai dógoi, Rohingya koum ham ín félai dógoi, zoldi ttu zoldi nizor Arkan loibálla, nizor dec loibálla, zattú zattú mone hoó, onorá toratori Arkanot gólibálla toiyari lo, Kintu kiyólla hoilé becá-becí zedún niki midiya ókkol asé, itará fottí din guzoredde, onoráre buzáibolla cesta goredde, tuáñra zoldittú zoldi kemor mazé hórkot nogoijjó, kemor mazé honó bisar nái, kemor manúic ókkolóre cánti do, ar tuáñrattún íngilla beggún nojuwan faáthi ókkol zedún niki íngilla oinno oinno gurúfor fuain ókkol asé de asé, beggún Arkanot góliyoré, Mog loiyóre, ítararé zodi onorá becá-becí maradára goitté, ítarar loi mukabela goríte, ítara dhore Arkanottú íngilla Arkan sári di ítarattú zoó foittó. Yá tuáñra nizor koum loi larái goillé nizor koum mori zargói, nizor koumoré larái goríyoré fáida gán ki faiba? Noóile hoggúa duwa, noóile 20-50 házar gúa thiañ uddá faribá. Ar ótolla hoóidde bái, yían tuáñra zoldittú zoldi meérbani gorí tuáñra onorá kessú thaimor modé becá-becí íngilla Arkanor bútore Mog bagiye daille féledde yían onorá hoói faror, onorá zoldittú zoldi Arkanot gólibolla onorá furafuri toiyari lo. Ar íngilla Mondu doóinor de uttore becá-becí Mog bagir dormiyanor modé dó ar íngilla yar dormiyanor modé, ARSA dormiyanor modé larái óiye de éçe bútore becá-becí íngilla Mog bagi ókkol mora giyé hoódde íngilla fúna zar, kintu ehón hozon maijjé hozon no mare. Ar íngilla uggúa báiye riport íbaye donor zoriya íbaye fura hákikot lof faiyé de bóle íbaye mora 10 zon Mog bagi lof faiyé. Ar uggúa Ruáingga mujahid bái mora lof faiyé de íntun uggúa báiye Arkanottún Mondur uttoror táke de uggúa zolor modé táke de uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé de íngilla dahá zar. Becá-becí íngilla ARSA torfóttun becá-becí malfottor súro saman ókkol íngilla taráttu Mog bagittún kobza gorí faijjé hoódde yíano aró becá-becí kúci laiggé. Ar íngilla becá-becí Mog bagir torfóttun becá-becí súro saman ókkol hóti óiye buli hoiyóre íngilla Mog bagir hotá hoibar asé de íbar torfóttun íbar Telegram modé leikké de íntun zana giyé. Ar íngilla becá-becí muúmikká íngilla yare ar ARSO zibá niki ARSA zin niki íngilla oinno oinno guruf asé, guruf ínottú miliyóre íngilla ham goríyoré Arkanor bútore becá-becí íngilla Arkanor íngilla dec loibollá nizor bíçar modé wafes firi zaibollá íngilla zetaráttu mone hoó onorá furafur beggúnottú toiyari ówa foribó. Nizor Arkan loito mone hoilé, nizor górbari saito mone hoilé, foriyar áñcor modé noóile tuáñráre íngilla ek mac lagibó de yar baade tuáñráre sép felaibó, lati maribó. Ótolla zoldittú zoldi onorá Arkanot góliyoré furafur íngilla ham gorí zo. Kintu kiyólla hoilé Arkan onoráttu hári zaibói goi de yíanolla becá-becí onorá kucíc goró. Añára zedún niki íngilla bidecót asó, baire asó, onorá zoldittú zoldi muúmikká zedún niki mujahid báiyain zolor modé asé de ham gorédde asé, tarálla íngilla kissú íngilla hána fina, racon bottor modot goríba buli kissú báiyain de añárar RRI TV News or modé hóbor zanai diyó asé. Becá-becí íngilla dua goró, nizor koumor báiyain becá-becí kamiyabot asé de yíanolla buli tarár torfóttun íngilla duar aros goijjé. Muúmikká ruzar agottú zibá ARSA torfóttu operecon solaibó íbar modé sokto mukabela óibo buli hoiyóre yó ARSA torfóttu ítara Twitter account or modé leikké de íntun zana giyé. Ar íngilla becá-becí ítarar torfóttun muúmikká ruzar age zibá operecon solaibó Mondu dó Busidongor modé Ŋákaka foijjonto loiyóre íngilla Mondu zin niki Mog bagi bodda bodda theram ókkol íngilla Mog bagi íngilla military ttu kobza gorí faijjé de asé, iínor modé yó ARSA torfóttu de yare torfóttun muúmikká íngilla modot gorí zaibó buli hoiyé de íngilla yó uggúa báiye ítara Twitter or modé íngilla Telegram modé leikké de íntun sáf gorí bái uaye añáre buzáiye de íngilla dahá giyé. Ar íngilla becá-becí ehón zin niki Ruáingga kemor bútore íngilla oinno oinno guruf fodini íngilla becá-becí kemor bútore manúic ókkolore dómki ókkol dedde íngilla kissú íngilla zin niki yar age kissú báiyain íngilla de Ruáingga báiyain de zin niki íngilla kissú fati goijjé de asé. Itarare aró bar kemor bútore kem saf gora foribó, kem hóram manúic sontaras ókkol íngilla añárattú saf gora foribó buli hoiyóre ítara íngilla ezzone ezzone íngilla bollokor modé zedún niki íngilla fuain ókkol asé de asé, ítara fati gorí de íngilla manúic ókkol zin niki asé, itarare wafes aró matta íngilla kemor bútore becá-becí hórkot goríbolla buli ítarar torfóttun voice clip ókkol íngilla becá-becí social media modé gúre diyó dahá zar. Ar íngilla kissú báiyain de ítarar bútore ham gorí de, discuss gorí de, ér bútore uggúa báiye ítarar torfóttun añáre hoódde. Ar íngilla muúmikká kemor bútore foóila zingilla sontaras ókkol íngilla pablik ókkolore hoctho bicí duk dil de asé, ítara aró bar íngilla muúmikká Fablik ókkolor uore zetará niki ítara muhálek accíl de báiyain, ítara ek mac mula foijjonto ítarare cúzuk gorí diyé de, kintu yar baade ítara abbar zibá niki oparecon ehón kemor bútore solaibálla tarár torfóttu ziyán niki cíddanto goijjé, yíanor modde fablik óite, bura óite, fuain óite becá bicí hórkot óibo buli hoiyóre, ar ítarar torfóttu becá bicí fablikor becá bicí duk dibo de yían ítarar torfóttun añárar RRI TV niusor modde hóbor zana diyó asé. Ar íngila Bangladecór torfóttu ar íngila ziín niki kissú íngila UN Security Councilor hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun becá bicí íngila kemor modde visit goríbo de, Mog bagiye genocide goijjé de, Mog military genocide goijjé de, iínot hál hál iyót usár loibálla buli kemor modde visit goríbo de, íbar modde Ruáingattú usár loibo de ítara. Onorá hoddúror hálot asó, hon muckilot asó, iín ítarattún hál hál iyót usár loibo. Ar íngila íbar torfóttu ítararé zodi Ruáingaye zodi íbaré zodi sáf sáf gorí zuab di no fare de ói tákileyó, kintu onorá ibá las, ibá las bisar, ibá asé ek lombor bisar, ibá baade ítara becá bicí Ruáingallá ekkán bodda cúzuk gorí diyé de, ibá uggúa las bisar buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Ruáingattú hókkan hók hoibá, onorá misá hotá no hoibá, añára nizor hók loi añárattú wafe zaito mone hoór, añárar rait añára sai, añárar dec añára sai, añárattú de, añára eçé táito no sai, añára nizor hók loiyóre nizor bíça bari añáráre diya foribó, nizor hók añáráre diya foribó buli hoiyóre, íngila kemor maa boinain óite, íngila juwan bura zedún asó, mastor báiyain asó, moloi ókkol asó, onorá zoldittú zoldi ítarar loi, íngila tuáñrar loi zedún niki manúic ókkol dol óibo de asé, onorá futti hór modde hotá yían hoibá de. Añáráre íngila Mogé dua ar íngila Mog bagiye, íngila terrorist, zibá Mog bagi asé, ítara zulum gorí de yíanolla añárattú aijja óibo de, añárar gór dua fura de félaiye, añárar fuain mari félaiye, zongolor modde haçi haçi mala maijjé, ar íngila hoi hoi de asé, ítarare riport ókkol diya foribó de, Mog bagiye zulum goijjé de, ar military yó zulum goijjé de yíanolla añárattú refugee bana foijjé buli hoiyóre, onoráttun íngila kissú ítarare hoó foribó de, becá bicí úñciyar goríyóre, demakor modde hotá lakíyóre no hoibá, nizor zozbar sáte zas íngila ítarare, íngila becá bicí zozbar sáte hoó foribó, kintu no dhoraiyó, onoráre hon ítara guli no maribó, onorá zoldittú zoldi ítarare zozbar sáte ze hotá ki hoibá ítara ín likí loibó de, UN Secretary Geneva óite íngila Argentina court óite ICJ, ICJ modde ínor modde becá bicí ítara íngila kes ókkol ítara ibá ek lombor one ibár baade ar nái, onoráre fúnai dibo de yíanolla buli onorá zoldittú zoldi yían matát rakíba. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré follow goríba. Añárar hóbor notun notun video faibálla fúinto mone hoó de ói tákile añárar video re subscribe goríba buli acá gorí. Ar íngila kissú manúic ókkol, íngila Mog ókkole dóri félaiye de, ar íngila kissú yar manúic ókkol becá bicí dóri félaiye, larái goitté giyé de Mog bagi loi ziín niki larái goitté giyé de asé íntun íngila 20-40 zonor uore foijjonto Mog bagiye dóriyoré ítarare becá bicí zulum ottasar goré de íntun uggúa báiye farattú kissú maincé añárar hañsé riport goijjé de yían dahá giyé. Ar íngila becá bicí ehón manúic inó hána nái, faní nái, bát nái, feçor modde bát nái. Eén hoiyóre zas uggúa báiye añárar hañsé becá bicí ferecanir sáte zahér goijjé de íntun dahá giyé. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Añára óilam de 81 bolokor, Muyul Mazir bolokor, hén mazir nam Cunali. Toi 81 mazé hén Molai Nasere, ar usur bangudun, di feçaiyore, ar faittare, Monzujjare, ege giya, ar faitta Monzujja, toi giya noni, Mahar Corif, Nojumullah, Nojumullah tara aiyóre raitor 2ta aiyé, toi mazir góror mazé guli di fore goijjé. Añárar fuain dhoradde gúm zai no farer. Yiántu nirafotta aiyóre beci suk buri gúm tum giyílam. Añárar mazi bái 81 mazi bái nai, ekdom cánti accíl. Añára bollok beci ocánti gorer, moron nasere, fuain hodún di feçai beci hóti gorer, beci nirjatton gorer. Bangladecor sorkarottu añára yián bisar sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.